ʻE fēfē leva hano feingaʻi ke mahino kiate kitautolu ʻa e fituʻi talanoa makatuʻunga ko eni ʻoku fatu ai ʻe he ngaahi kosipeli ʻe fā, heʻene mahino ko ē ki he kau ʻaposetolo hili ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē ni leva ʻa ʻetau sio ki he toenga Fuakava Foʻou ke ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e anga e mahino ʻa e ngaahi tefitoʻi talanoa tefito ko eni ʻo e faaʻi kosipeli. ʻA ia foki, naʻa tau pehē ko e talanoa ʻuluaki, ko e talanoa e papitaiso ʻo Sīsū. Ko e hā e mahuʻinga ʻo e talanoa ko ē? Talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū, vahe 5, mo e vahe 6, kiate kitautolu, ko e talanoa ia ʻo hono fakanofo ʻo Sīsū ko hotau taulaʻeiki lahi. Koeʻuhi ko e leʻo ko ē naʻe ongo mai mei he langi, ko hoku ʻAlo pele koe. Ko e leʻo tatau pē ia naʻe faʻa fakaongo ʻi ʻIsileli he Saame 2, he ʻaho kotoa pē ʻoku fakanofo ai ʻa e tuʻi ʻo ʻIsileli. Ka, ʻoku toe ongona e leʻo tatau pē ʻi he Saame 110. Koeʻuhi he ʻoku ʻākituʻa mai e fakakaukau ko e tuʻi ko eni ko e tuʻi taulaʻeiki ia. Ko koe ko e taulaʻeiki taʻengata koe ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu ko e fakahinohino ē ko ē Fuakava Foʻou heʻene mahino kiate kinautolu. Taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻo mahino kiate kinautolu hili e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e papitaiso ko ē ʻo Sīsū ʻia Sione, naʻe ʻikai ko hono papitaiso ʻoʻona ke fakatomala haʻane angahala, naʻe ʻikai ke haʻane angahala ʻana. Ko hono papitaiso, ko hono fakanofo ia ʻo Sīsū ko hotau tuʻi taulaʻeiki. Koeʻuhi ke ne fai e foʻi feilaulau pē ko ē ʻe taha, ʻe lava ai fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻaki hono sino ʻi he kolosi. ʻA ia, sio pē mo ia ki he kolosi. Fēfē leva e talanoa hono ua, talanoa ko ē hono hanga ʻe Sīsū ko ē ʻo veteange kitautolu meia Sētane, manatuʻi kuo ne haʻi ʻe ia ʻa Sētane hili ko ē hono ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū, ke ʻene ʻahiʻahiʻi ko ē ʻa Sētane he kamataʻanga, pea ne hanga ʻo haʻi ʻa Sētane. Ko e ʻuhinga leva e foʻi talanoa ē ko ia ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻi Loma, vahe 6, veesi 6. Koeʻuhi he kuo kalusefai ai hotau tangata ʻi tuʻa, tangata motuʻa fakataha mo ia. ʻA e sino ko ē naʻe puleʻi ʻe he angahala. Pea kuo toʻo ia. ʻOku ʻikai ke tau kei hoko ko e kau pōpula ʻa angahala. Okay? Koeʻuhi he kuo veteange kitautolu. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ko hono veteange mahaki, ko e fakatātā ia ʻo e moʻui ko ē, kuo haʻi ʻa Sētane, kuo veteange kitautolu meia Sētane. ʻA ia ko hono fakamahino pē, ʻikai ngata ai, talamai ʻe Hepelū vahe 2 veesi 14. Hanga ai ʻe Sīsū ʻo toʻo meiate kitautolu ʻa e manavahē ki he mate. Manavahē ki he mafai ʻo e mate. Koeʻuhi ko e tēvolo ko ia ʻoku ne puke ʻa e mafai ʻo e mate. Ko e tēvolo ʻoku haʻu kiate koe he taimi ʻoku ofi ke ke mate ʻo tukuakiʻi koviʻi koe ʻaki hoʻo ngaahi angahala. Ko ʻene ngāue ʻoku fai ko e tukuaki ia ʻo tautolu. Ne tukuakiʻi koviʻi maʻu pē tautolu. Ko e hanga ʻe Sīsū ia ʻo toʻo ʻetau ngaahi angahala tuki faʻo ki he kolosi. Koeʻuhi ʻikai ke toe ʻi ai haʻane meʻatau ʻaʻana ke ne haʻu ʻo tauʻi ʻaki kitautolu, fakahalaiaʻi kitautolu. ʻA ia, ko e talanoa ko e ʻuhinga ia, mei he sio ko ē hili e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he mahuʻinga e talanoa hono veteange kitautolu meia Sētane he lolotonga e ngāue fakafaifekau ʻa Sīsū, ko hono ʻuhinga ia. Ko e hanga ʻe Sīsū ʻo veteange, ʻo toʻo e tangata motuʻa ko ē, toʻo ʻetau ngaahi angahala, toʻo e mafai ko ē ʻo Sētane, ko e mālohinga ʻo Sētane ke ne tukuakiʻi koviʻi kitautolu. Hanga ʻe Sīsū ʻo veteange kitautolu mei ai. ʻIkai ngata ai, talanoa ko ē pekia ko ē ʻa Sīsū, mahino ʻaupito ai ʻa hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakavaivaiʻi, pea ne hanga ʻo laiki e ʻulu ʻo e ngata. Manatuʻi ko e ngata ko Sētane pē ia. Talamai ʻe Kolose vahe 2 kiate kitautolu, veesi 13 mo e 14. Naʻa tau mate kotoa pē ʻetau ngaahi angahala. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ke tau moʻui ʻaki e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. He naʻa ne hanga ʻe ia ʻo kaniseli ʻa e tohi moʻua ko ē naʻe tuʻu ʻo taʻofi kitautolu mei he maʻu moʻui taʻengata ʻaki ʻene hanga ʻe ia ʻo toʻo e fuʻu tohi moʻua ko ia, tuki faʻo ki he kolosi. Ko ia ai, ʻa ia ko hono toʻo ko ē fuʻu tohi moʻua ko ē, ko e tohi moʻua ena ʻia Sētane. Tohi moʻua ena ʻe tukuakiʻi ʻaki kitautolu ʻe Sētane ʻa e ʻOtua. ʻIkai leva ke toe ʻi ai ha meʻatau ia ʻa Sētane. ʻA ia, ne hanga ʻo sipikaki, foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Molitoni. Sipikaki ko hono pā pē, ʻi pē mata, ʻoku ʻikai ke toe lava ke fai ha meʻa. ʻA ia ko e mahuʻinga ia, ko e sio ko ē mei he toetuʻu, ki he talanoa hono tolu e pekia ʻa Sīsū, ko e talanoa hono tuki faʻo hotau tohi moʻua ki he kolosi. Ko e talanoa ko ē hono fā, e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ko e sio ko ē mei hili e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo mahino kiate kitautolu, ko e talanoa e fuʻu mafai ko ē, ʻa ia ko ē naʻe fakatoetuʻu ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talamai ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 1 veesi 9, 19 mo e 20. Ko e fuʻu mafai ko ia, ko e fuʻu mafai ia, ʻa ia ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakaivia ʻaki kitautolu, liliu ʻaki kitautolu. Ko e fuʻu mafai ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tui. Pea ko e kapau ʻoku ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ngāue e fuʻu mafai ko ē naʻe fakatoetuʻu ʻaki ʻa Kalaisi ʻiate koe. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke tui pea ke toe ngāue, he kapau kuo ke tui, ʻoku taau ke moʻui e tui ko ē, ʻoku moʻui ngāue e tui ko ē ʻiate koe, he ʻoku ne hanga ʻo fakatoetuʻu koe mei he mate, ʻoku ne hiki koe mei he mate ki he moʻui. Ko e talanoa e toetuʻu. Talanoa ʻene hāhā holo. Mahino leva kiate kitautolu ko e ngāue ko ē naʻa ne fai he hāhā holo ko ʻene fakamatala ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa ko ē ʻoku lea ko ē ki ai ʻa e ongo tangata ko ē hala ki ʻEmeasi. Hono ʻikai ke vela hota loto heʻene talanoa mo ʻene vete kiate kitaua ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa hono fakamahino ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻene hāhā holo, ʻaho ʻe 40 naʻa ne hāhā holo ai. Talanoa hono ono leva, ko e talanoa ia ko ē ʻo e pau ke malanga ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he kakai kotoa pē ʻi māmani. Taimi ko ē naʻe mahino ai kiate kinautolu ko ē hili e toetuʻu ʻa Kalaisi. Meʻa ko ē ʻoku talamai ko ē ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 1 Tīmote vahe 4 veesi 1 mo e 2, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea mo Kalaisi Sīsū ʻa ia te ne fakamaau e moʻui mo e mate, pea mo e teu ke hā mai hono puleʻanga, ko ia ai ʻoku ou fekauʻi koe, malanga ʻaki ʻa e folofola. ʻA ia, ko e ʻuhinga e malanga ʻaki e folofola, pau ke malanga ʻaki ʻa Sīsū, malanga ʻaki e folofola ki he kakai kotoa pē, ko e ngāue fakaʻevangeliō, kamata pē ʻete ngāue fakaʻevangeliō ʻi hoto kiʻi ʻapi, mo e loma siasi ʻoku te kau ki ai, malanga ʻaki e folofola ki he kakai kotoa pē koeʻuhi ke nau liliu ai. Talanoa hono fitu leva, ko e talanoa ia ʻo e hāʻele hake mo e toe foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻave ʻetau moʻui he hāʻele ʻa Sīsū ʻo fufū fakataha mo Sīsū ʻi he ʻao ʻo e Tamai. Sio? Ko e ʻuhinga ia ko ē kiate kitautolu, ko e anga ia ko ē mahino ʻe he kau ʻaposetolo e fituʻi talanoa makatuʻunga ko eni ʻoku fatu ai ʻa e kosipeli ʻe fā. Papitaiso ko e fakanofo tuʻi taulaʻeiki. Veteange meia Sētane, ʻoku ne hanga ʻe Sīsū ʻo haʻi ʻa Sētane, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fai hotau fakamoʻui, ʻoku ne hanga ʻo tāmateʻi e tangata motuʻa ko ē ʻetau moʻui, ʻai ke mate e tangata ko ē, koeʻuhi ke ʻoua te tau toe pōpula kia Sētane mo e angahala. Pekia, ko ʻene toʻo e fuʻu tohi moʻua ko ē naʻe fakamoʻua kitautolu, naʻe fai ʻaki hotau tukuakiʻi kovi ʻe Sētane, tukifaʻo ki he kolosi. Ne toetuʻu, ne hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo talamai ko hono fuʻu ivi toetuʻu ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tui. Ko ʻene hāhā holo, ne hanga ʻo fakamatala, mahino ai te ne lava toʻo ʻo tatala ʻa hotau ʻatamai, koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu e Tohi Tapu. Ko e talanoa ko hono pau ke malanga ʻaki ki he kakai kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē, pau ke malanga ʻaki ia ki he ngaahi puleʻanga, ko e talanoa ʻo hono fakahaofi kitautolu, malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fai e ngāue fakaʻevangeliō, ʻe fakahaofi kitautolu mei he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, he ka toe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe hā mai mo ʻetau moʻui. Talamai ʻe Paula, fufū ʻetau moʻui fakataha mo ia ʻi he langi.